atu informa ba ita-boot sira katak ohin loron 17 fulan Janeiru, tinan 2024, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Unidade Polísia Militár selebra aniversáriu ba dala 19. Ao mesmo tempo, inaugura mós estátua Venâncio Fras, ne'ebé maka FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Unidade das Polísia Militár, foti sai hanesan mahein ba iha instituisaun UPM ninian. Tanba ne'e, telespetadores, atu hatene di'ak liután objetivu husi serimónia ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk. Presente no local da cerimónia, o Excelentíssimo Senhor Tenente-General Falur Rate Laek, Chefe do Estado-Maior-General das FALINTIL-FDTL, Força de Defesa de Timor-Leste, acompanhado do Senhor Major Mateus de Jesus, Comandante da Unidade de Polícia Militar. Xefe gala dahur hasoru bainaka. Destacamos a presença de diversas autoridades políticas e militares, ministros e secretários de Estado, generais, adidos, assessores, comandantes de componentes e unidades e autoridades civis. Podem sentar-se. A presente cerimónia tem por finalidade realizar a inauguração do busto do patrono da Unidade de Polícia Militar, Comandante Venâncio Ramos Amaral Ferraz, e comemorar o 19º aniversário da Unidade de Polícia Militar. O estandarte nacional integrará o dispositivo da parada. Convidamos a todos os presentes a ficarem de pé e cantarem o hino nacional. Avansa o estandarte nasionál. Por favor, queiram sentar-se. Convidamos o Senhor Tenente-General Falur Rate Laek, Chefe do Estado-Maior-General das FALINTIL-FDTL, a dirigir um minuto de silêncio em homenagem aos heróis timorenses tombados em combate. Convidamos todos os presentes a ficarem de pé. Exelénsia sira, konvidadu sira, forsa sira, família sira, média sira, ha'u konvida ita-boot sira, ita halo minutu silénsiu ida ba eróis ou mártires pátria Timor-Leste nian, em especial Komandante Ferraz, Leão Fronteira, koñesidu ho naran Leão de Fronteira, ho mós, liuliu mós ba sira feto ho mane sira ne'ebé serve instituisaun F-FDTL, em especial ba PNTL, ou Polísia, Unidade Polísia Militár, ne'ebé ohin labele ho ita ne'e selebra aniversáriu ba dala 11 ba Unidade Polísia Militár. Minutu silénsiu ida, ita hahú. Minutu silénsiu ida hotu ona. Podem sentar-se. Leitura de texto alusivo ao aniversário de criação da Unidade de Polícia Militar. Em virtude da necessidade de tropa específica para o exercício da disciplina militar, o Comando das FALINTIL, Forças de Defesa de Timor-Leste, criou em 17 de janeiro de 2005 a Unidade de Polícia Militar por meio do artigo 12, número 4, do Decreto Legislativo 15/2005. Desde então, a Unidade de Polícia Militar atua em prol da F-FDTL e possui as seguintes capacidades: controle de trânsito, controle de distúrbios, policiamento ostensivo, segurança de autoridades, escolta de batedores, perícia, investigação e controle de presos. Integrantes da Unidade Polícia Militar orgulhem-se ostentar o brasão PM e mantenham-se firmes na missão de orientar o responsável, corrigir o irresponsável e prender o incorrigível. Uma vez PM! Será realizada o corte da fita e assinatura da placa do busto do patrono da Polícia Militar. O comandante da Unidade de Polícia Militar convida o Chefe do Estado-Maior-General, Ministros dos Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional, Ministro da Defesa, Secretário de Estado dos Assuntos Combatentes da Libertação Nacional, Tenente-General reformado Lere Anan Timur, eis-Presidente da República, Major-General Taur Matan Ruak, e família, Senhor José Orleans, e Presidente Autoridade do Município de Dili, e Senhor Rogério Lobato. Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro. Señór Jenerál Maunana. Señór Comodoro Neves. Ida, rua, tolu, hotu-hotu basa liman. Husu ita hotu nia basa liman. Oi. respeitu, ami konvida Sekretáriu Estadu César dos Santos Merak atu hola fatin iha oin. Ho respeitu, ami konvida Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur atu hola fatin iha oin. Ho respeitu, ami konvida Xefe do Estado-Maior General das Forças Armadas, Tenente Jenerál Falur Rate Laek. Ho respeitu, ami konvida Major Jenerál Maunana. Ho respeitu, ami konvida reprezentante Conselho dos Veteranos, Señór Marito Reis. Ho respeitu, ami konvida Komandante Komponente Navál, Komodoru Neves. Ho respeitu, ami konvida Señór Rogério Lobato. Ho respeitu, ami konvida Koronél Rairia. Ho respeitu, ami konvida Komandante Unidade Sesante Unidade Polísia Militár, Tenente Koronél Abel Xavier Nehi. Ho respeitu, ami konvida Komandante Unidade Polísia Militár, Major Mateus de Jesus. Ho respeitu, ami konvida reprezenta oan-mane husi Prezidente Nicolau Lobato. Ho respeitu, ami konvida Komandante Tenente Akito. Ho respeitu, ami konvida Primeiru Sarjentu Malcolm. Ho respeitu, ami konvida Koronél Amigo. Ho respeitu, ami konvida Provedor dos Direitos Humanos. Ho respeitu, ami konvida Señór Metamalu. Ho respeitu, ami konvida Señora Veterana Kasian. Ho respeitu, ami konvida Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro atu entrega faixa Sekretáriu Estadu César Santos Meira. Ho respeitu, ami konvida Komandante PNTL Ainaro. Ho respeitu, ami konvida parte kultura nian. Ho respeitu, ami konvida família Señór José Orleans. Ho respeitu, ami konvida Nai Neta Nai Guti. Ho respeitu, ami konvida administradór do postu Ainaro. Ho respeitu, ami konvida xefe suku Ainaro. Ho respeitu, ami konvida reprezentante veteranu Ainaro, Loro Mesak. Ho respeitu, ami konvida Señór Mali. Ho respeitu, ami konvida Señór José dos Santos, Nai Mori Buka. Ho respeitu, ami konvida Diretór Edukasaun Ainaro. Ho respeitu, ami konvida eis-administradór Munisípiu Ainaro. Dala ida tan, ami konvida Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro atu tara faixa kontinua. Ho respeitu, ami konvida Komandante PNTL Ainaro. Ho respeitu, ami konvida Señór Nai Meta Nai Buti. Ho respeitu, ami konvida xefe suku Ainaro. Ita hotu nia basa liman. Ho respeitu, ami konvida atu fila fali ba fatin. Podem sentar-se. Benção do busto do patrono da Unidade da Polícia Militar. Convidamos o capelão Tenente Rui para a benção. Amen. Na'i Maromak, Aman, Oan no Espíritu Santu. Buat di'ak tomak mai husi Ita-Boot. Haraik bensaun ba ilas saudozu Komandante Venâncio Ferraz. Atu banati tuir nia ezemplu moras, fiar, domin, dixiplina, determinasaun no firmeza i prinsípius ne'ebé loos, efetivus Unidade Polísia Militár nian, husi tempu ba tempu, hala'o knaar, tane soberania povu no rai Timor-Leste, hodi hametin dixiplina, integridade iha F-FDTL, FALINTIL, Forsa de Defeza de Timor-Leste. Na'i moris nia hun, moris nia Na'i, haraik eternu repouzu ba Komandante Venâncio Ferraz. Harohan ne'e ami hasa'e ba Ita-Boot ne'ebé moris no ukun tinan ba tinan. Amen. Maromak hela ho imi. Maromak nia naruk hotu haraik bensaun ba ita hotu, Padre, Filho no Espíritu Santu. Amen. Podem. Leitura de texto alusivo ao patrono da Unidade de Polícia Militar, Comandante Venâncio Ramos Amaral Ferraz, discurso de agradecimento da família. Biografia saudozu Venâncio. Ramos Amaral Fras. Suku Ainaro, aldeia Hatumera, loron de maio 1947. Hosi lisan be sunu iha tempu koloniál portugés nian. Oan husi aman António no inan husi Antonieta Daupou. Venâncio Fras iha maun-alin feton sira hamutuk na'in-sia. Ida naran Martina da Costa, Mautai Malik, Abel Sansa Xavier, Keiloe, Albina da Conceição, ho Komandante Venâncio Fras rasik. Saudozu mós iha maun no feton sira seluk, hosi inan seluk nia ko'us. Mak hanesan Mau Kei, Hahú nia eskola iha tinan 1963, iha eskola Dare Aimar. Iha tinan 1974, kontinua eskola iha postu Hatubuilico Ainaro. Iha tinan 1979, eskola privadu iha saudozu Francisco Xavier do Amaral, Santa Cruz, Dili. Iha tinan 1978, saudozu Venâncio Fras servisu nu'udar funsionáriu notariadu iha tempu koloniál ninian. Iha tinan 1979 to'o 72, saudozu Fras inkorporadu ba militár portugés obrigatóriu. Iha tinan 1972 to'o 75, fila fali ba nia servisu hanesan funsionáriu notariadu. Iha tinan 1975, saudozu adere ba Fretilin hodi halo golpe iha Dili. Depois de kontragolpe, saudozu rekua ba Ainaro. Iha tinan 1976, saudozu Venâncio Fras hamutuk ho saudozu vise-sekretáriu rejiaun, Martim de Araújo, Januário Xavier Lecas, Bernardo Xavier, José Xavier. Sira komandu ida iha Ainaro naran Komandu Mamalau. Iha tinan 1981, Komandante Fras ho nia forsa ba tu Hosi istória naruk sira hotu, ha'u sei la lee ida por ida, ha'u mai liu iha rekoñesimentu ba Estadu. Estadu rekoñese no hatuur ona saudozu. Primeiru, hatuur saudozu nia naran iha eskola EBS Ainaro, ho naran EBS Venâncio Fras. Segundu, saudozu Komandante Venâncio Fras Amaral hetan ona rekoñesimentu husi Estadu RDTL, hanesan Mártir da Pátria, iha dezembru 2006. Saudozu mós hetan naran Venâncio Fras iha diresaun Ainaro tuir toponímia ne'ebé mak iha Ainaro. Iha Dili, saudozu mós hetan kondekorasaun ho korál Orden de Timor-Leste, husi Prezidente Repúblika Lú-Olo, ho títulu póstumu. Iha Dili, iha dia 20 de julho de 2023, Unidade Polísia Militár, FALINTIL F-FDTL, ho inisiativa hodi hatuur saudozu Komandante Venâncio Fras Amaral nu'udar mahein ka patronu ba Polísia Militár. Bom dia e saudações patrióticas. Ita tenke iha komandu ida de'it, no ita mós tenke iha orden ida de'it. Atu nune'e ita bele atinje ita-nia misaun lulik, ukun rasik an ne'e ho susesu. Ha'u-nia vida determinadu, feen mak kilat, oan mak pistola. Ha'u kaer iha ha'u-nia liman. Kualkér greve mosu, ida-ne'e mak ha'u. Rona nafatin sira, Tuir nafatin sira orientasaun, liafuan muda hosi saudozu Komandante Venâncio Ferraz. Exelentísimu Ministru MSLN, Exelentísimu Komandante F-FDTL, Exelentísimu Komandu F-FDTL hotu-hotu, karísimu konvidadus maka ami respeita. Reprezenta família, hamriik iha ne'e atu agradese iha momentu importante ida-ne'e ba ita-boot sira hotu ne'ebé partisipa iha serimónia inaugurasaun estátua Ferraz ninian. Ami ho fuan no laran, ho kontente no orgullu iha ami-nia fuan tomak, hato'o sentimentu profunda no onra ba ami-nia maun, ami-nia tiu, ami-nia avó, ami-nia primu, Komandante saudozu Venâncio Ferraz. Ami família saudozu Komandante Venâncio Ferraz, ho mate-restu sira hotu husi munisípiu Ainaro, espesialmente aldeia Fatumera, hakarak hato'o ami-nia agradesimentu ba Komandu Jerál F-FDTL, ne'ebé maka rekoñese no hili hodi hasoru Komandante Venâncio Ferraz hodi sai padronu ba Unidade Polísia Militár, hanesan aktu de rekoñesimentu boot tebes ba saudozu nia luta ba ukun rasik an. Ami família hato'o mós ami-nia agradesimentu Jenerál Sesante, Komandante Lere Anan Timur, ne'ebé mak bele hola hodi inisia ba harii estátua saudozu nian iha Unidade Polísia. Agradese mós ba Komandante atuál Jenerál Falur Rate Laek, ne'ebé mak iha vontade hodi kontinua ba harii estátua ne'ebé to'o ohin loron ita hotu bele inaugura. Agradese kle'an tebes ba envolvimentu Komandante Kito, hodi bele organiza prosesu konstrusaun tomak, hodi bele realiza estátua saudozu nian ne'ebé mak iha Komandu PM nia orientasaun. Agradesimentu ba Komandante Jerál F-FDTL Timor-Leste, liuhusi Unidade Polísia Militár, ne'ebé mak hili no hatuur saudozu sai hanesan padronu ba Polísia Militár nian. Agradesimentu ba governu liuhusi Komandu Jerál F-FDTL, ne'ebé mak hili ona saudozu Ferraz sai hanesan mahein ba Unidade PM, ne'ebé dirije hosi Jenerál Sesante Lere Anan Timur, i kontinua mós hosi Jenerál atuál Rate Laek, hodi konstrui saudozu nia estátua. Agradesimentu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, Administradór Postu na'in-haat, Xefe de Suku Ainaro, no lia-na'in kultura nian husi Ainaro, tais-metan no tais-mutin, ba kontribuisaun durante prosesu tomak. Agradese mós ba Konsellu Veteranu Munisípiu Ainaro, ba kontribuisaun tomak, hamutuk ho família, hodi organiza prosesu to'o serimónia ida-ne'e. Mós ba komponente hotu-hotu iha Unidade Polísia Militár, hahú husi kontribuisaun ba to'o iha prosesu konstrusaun tomak. Konvidadus hotu mak ami respeita no hadomi. Ami família saudozu Venâncio Ferraz, ho mate-restu sira hotu husi rai Ainaro no Fatumera, hakarak hato'o agradesimentu ba ita-boot sira-nia prezensa ohin. Tanba ita-boot sira soe ona imi-nia tempu, hodi bele hi'it an mai to'o iha fatin ida-ne'e, hodi asiste serimónia inaugurasaun estátua saudozu Venâncio Ferraz ninian. Exelénsias konvidadus, parente sira hotu, ami husi família saudozu nian haksolok tebes ba ita-boot sira-nia prezensa. Mezmu ke ami triste tanba lakon ami-nia ema no maluk barak lakon sira-nia vida hodi mate inkondisionalmente hodi sosa independénsia ida-ne'e. Hodi sira hakerek letra RDTL, República Democrática de Timor-Leste. Hotu goza ho saudozu sira-nia sakrifísiu tomak hodi husik hela independénsia ne'e ba ita. Hamutuk ho saudozu sira husi Ainaro no Timor laran tomak, hato'o ho laran ba exelénsia sira hotu, konvidadu sira hotu, parente sira hotu, atu ita hamutuk responsabiliza nasaun RDTL tuir objetivu saudozu sira-nian, orden lulik, ne'ebé tatoli ba ita hotu katak mate ka moris, ukun rasik an. Tanba ne'e, ami família esperansa no kaer metin ba pensamentu ukun rasik an ne'ebé mak ita-nia saudozu sira halo no rai hela ba ita. Hodi husik hela mensajen ida ba ita hotu katak ukun ne'e, ukun ne'ebé mak ita-nia saudozu sira husik hela ba ita, atu nafatin ukun-an ida-ne'e, kuidadu nafatin ukun-an ida-ne'e, tanba ukun-an ida-ne'e sira sosa ho sira-nia isin no sira-nia raan. Atu ita ne'ebé sei moris, kontinua nafatin sira-nia luta, hodi kria rekonsiliasaun, hadomi malu hanesan. Orgullu ba ita nu'udar nasaun independente, hodi harahun ruin ba dezenvolvimentu, hodi fó moris di'ak ba povu no rai ida-ne'e. Hahalok ou liafuan ruma ofende ita-boot sira iha prosesu tomak, hanesan reprezenta família, husu perdaun husi ita-boot sira. Viva Xanana Ferraz, viva povu Ainaro, viva povu Timor-Leste. Reprezenta família Mariano Malik. Obrigadu. O comandante da Unidade da Polícia Militar fará uso da palavra. Obrigadu ba oportunidade. Uluk nanain, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia benvindu no respeitu ba Vossa Exelénsia, Xefe Estadu Maiór Jenerál das Forsas Armadas, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia, Ministru da Defeza, ou ninia reprezentante. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia, Sekretáriu Estadu dos Asuntus Kombatente Libertasaun Nasionál. Ha'u-nia respeitu ba Vossa Exelénsia, Jenerál Reformadu Lere Anan Timur. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente Komisaun B, maun Decker René Karik, ou ninia reprezenta. Ha'u-nia respeitu ba CCLN, Señór Diak Lehmann. Ha'u-nia Vossa Exelénsia, Komandante Unidades, Komandante Komponentes, no Xefe Diresaun sira. Konvidadu sira, família sira, ita hotu ne'ebé marka prezensa ne'e, bondia ba ita hotu. Loron 17, fulan Janeiru, tinan 2014, FALINTIL, F-FDTL, partikularmente Unidade da Polísia Militár, komemora loron aniversáriu Unidade da Polísia Militár ba dala 19, no inaugurasaun patronu ba Unidade da Polísia Militár. Unidade da Polísia Militár hahú formasaun iha tinan 2005, ho efetivu pelotão ida, maka hanaran Maubere 1. Mezmu harii ona Unidade da Polísia Militár iha momentu ne'e, maibé seidauk iha estatutu rasik no iha loron 8 fulan Novembru tinan 2006. Iha artigu 12, númeru 4 Dekretu-Lei númeru 15/2006, legaliza kriasaun Polísia Militár hanesan unidade ida integra iha FALINTIL F-FDTL. No iha loron 9 fulan Setembru tinan 2009, através da Dekretu-Lei númeru 26/2009, iha ona estatutu orgániku destinada dependénsia brasu direita Forsas Armadas, liuliu Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsas Armadas, hodi asegura orden dixiplina interna iha F-FDTL i estabelese asaun formasaun iha área espesífika maka hanesan kontrolu de tránzitu, kontrolu de distúrbius, polisiamentu ostensivas, seguransa de autoridades, eskolta de batedores, perísia i investigasaun kriminál, kontrolu de presus, operasaun buska i operasaun protesaun instalasaun militár, sivis, kontra kualkér atividade sabotajen i terrorizmu, identifikasaun narkótikas i narkotráfiku. Ohin loron, Unidade Polísia Militár kompleta ona nia aniversáriu ba tinan 19 ezisténsia liuhusi kooperasaun bilaterál iha área defeza Brasil de Timor-Leste, através da Polícia do Exército Brasileiro. Hahú husi 2005 to'o 2024, Polísia Militár totál formadu hamutuk 259, maibé balun mate, balun hetan transferénsia ba komponente unidade seluk, balu hetan espulsa, no balu rezigna an ba vida polítika. No agora daudaun, totál efetivu membru unidade Polísia Militár hamutuk 220 pessoas. Totál efetivu ne'ebé ha'u mensiona iha lesan, destaka ho servisu fatin ualu, maka hanesan Kuartél Jenerál, Postu Manduki, Postu Baucau, adidu Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, adidu Sentru COVID, kursu inglés iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, kursu portugés iha CICNL, Seguransa Autoridade. Kolokasaun seguransa autoridade hamutuk iha fatin 11, maka hanesan seguransa ba eis-Prezidente da Repúblika, seguransa ba Primeiru-Ministru, seguransa ba Ministru Defeza, seguransa ba Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsas Armadas, seguransa ba Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsas Armadas reformadu, seguransa ba Ministru atuál, seguransa ba Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsas Armadas, seguransa ba SEINFA, seguransa ba Major Jenerál na'in-tolu. Efetivu ne'ebé servisu loroloron iha unidade hamutuk 70. Mezmu ho númeru efetivu ne'ebé ki'ik, no mós hetan obstákulu no dezafiu oioin. Maibé, kontinua firme servisu rai doben Timor-Leste, ho responsabilidade, ho postura komandu sempre prontu kumpre kualkér misaun. Ho kualifikasaun ne'ebé ha'u mensiona iha leten, ha'u nu'udar Komandante Unidade Polísia Militár, orgullu no progresu ne'ebé maka Polísia Militár atinje, ha'u mós hanoin katak buat barak presiza hadi'a. Aproveita momentu ida-ne'e, hakarak agradese ba Vossa Exelénsia, Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsas Armadas, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, ne'ebé depozita komprometidu katak ami sei asegura orden no servisu tomak ne'ebé maka Vossa Exelénsia atribui mai ami. La haluha mós hakarak apresia no agradese ba Komandante Unidade Polísia Militár sesante, Tenente Koronél graduadu Abel da Costa Wernicke, ne'ebé ho esforsu maka'as lori mudansa signifikadu no unidade ida-ne'e ho estrutura tomak sei esforsu nafatin hodi asegura prestíjiu no susesu ne'ebé ita-boot rai hela. I ami promete, ami sei kontinua nafatin ita-boot nia obra ne'ebé iha. Exelénsia sira hotu, no família sira hotu, maka ha'u respeitu. Selebrasaun aniversáriu Unidade Polísia Militár, ao mesmo tempo, halo inaugurasaun patronu ba Unidade Polísia Militár, ne'ebé maka unidade ne'e konstrui iha tinan kotuk 2023 nia laran. Nune'e ha'u hakarak hato'o kronolojia badak, harii patronu ne'e, ideias mai husi sé, no tanbasá. Kronolojia harii patronu saudozu Komandante Venâncio Ramos Amaral Ferraz, ne'e ideia mai husi membru Polísia Militár ida ho naran Tenente Lourenço Cabral, ho kódigu rezisténsia Arkitu Tanque de Guerra. Iha altura ne'ebá, sei ho postu sarjentu xefe. Wainhira komponente terrestre halo nia aniversáriu loron 5 fulan Dezembru, tinan 2020. No inaugura mós estátua São Miguel Arcanjo, ne'ebé maka konstrui husi membru sira husi komponente terrestre rasik. Sai hanesan mahein ba iha komponente terrestre. Estátua refere maka inspira Tenente Lourenço Cabral Guerra, katak parte ba unidade Polísia Militár mós presiza tau patronu ida hodi hein netik, ou sai hanesan matadalan ida ba unidade Polísia Militár. Maibé, tenke tau komandante sira ne'ebé maka barani, i mais antigu no mate iha ai-laran, ou mate durante funu inimigu tropa Indonézia. Nune'e, fila husi serimónia komponente Lourenço Cabral Arkitu Tanque de Guerra, ko'alia ho primeiru sarjentu Cesário da Costa Malcolm, ne'ebé nu'udar mós veteranu ida, aseita sira na'in-rua ba solu komandante unidade Polísia Militár, Tenente Koronél graduadu Abel da Costa Wernicke, nune'e komandante unidade aseita ou ideias membru na'in-rua ninia neen. Maibé, altura ne'ebá, komandante unidade hetan tiha mobilizasaun hodi bá atende kursu Estadu Maiór nian iha Institutu Defeza Nasionál. Entrega hela servisu ida-ne'e ba segundu komandante unidade Polísia Militár, Kapitaun Francisco, atualmente iha kuartél. Halo proposta ba iha Vossa Exelénsia, Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, iha loron 11 fulan Dezembru, tinan 2021, no Vossa Exelénsia, Xefe Estadu Maiór Jenerál Lere Anan Timur aprova iha loron 22 iha fulan Dezembru, tinan 2021. Iha proposta ne'e, Unidade da Polísia Militár rekomenda saudozu komandante hamutuk na'in haat maka hanesan: Ferra Lafaek, rua, saudozu Albino Gusmão, tolu, saudozu Lekas, quatro, saudozu Júlio Nicolau. Maibé, entre saudozu na'in haat ne'e, ne'ebé naran mensiona iha proposta laran ne'e, Vossa Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, la konkorda, Vossa Exelénsia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, saudozu komandante Venâncio Ramos Amaral Ferraz, maka sai hanesan patronu ba militár. Maibé, ami la realiza lalais hodi para tiha tinan ida, tanba dezeñu no mós la halo proposta ba orsamentu. Tanba ne'e, iha loron 5 fulan Jullu, tinan 2023, Vossa Exelénsia Komandante Unidade da Polísia Militár, Tenente Koronél Graduadu Abel da Costa Xavier Miki, konvoka enkontru semanál iha sala reuniaun Unidade da Polísia Militár, ho nia rezultadu maka atu halo kontribuisaun ba membru sira tanba Unidade da Polísia Militár, a partir komandante unidade to'o soldadu, iha ona tusan ida ba ne'e rasik. Tanba ami promete ona iha tinan ida nia laran, maibé seidauk halo obra ne'e. Ho ida-ne'e, Komandu Unidade da Polísia Militár deside katak ema ida tenke kontribui osan ho valór 40 dólares amerikanu. Ho kontribuisaun refere, Unidade Polísia Militár iha osan por volta 8000 dólares amerikanu. No iha momentu ne'e kedas kria forma mós komisaun ki'ik ida hodi halo preparasaun tau fatuk dahuluk ne'ebé maka realiza iha loron 20 fulan Jullu, tinan 2023 iha tuku 3 lorokraik. Partisipa husi Vossa Exelénsia Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsas Armadas, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu dos Asuntos Antigos Combatentes da Libertação Nacional, Señór César dos Santos, Vossa Exelénsia Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur, no família husi saudozu ninian, hodi halo tuir serimónia kulturál, nune'e hetan mós partisipasaun husi Amu Padre Julião Mota, SDB, Kasa Provinsiál Comoro Dili. Hodi fó bensaun ba fatin tau estátua nian molok tau fatuk dahuluk. Objetivu husi harii estátua saudozu Komandante Venâncio Ramos Amaral Ferraz nian iha Unidade da Polísia Militár maka hanesan: primeiru, fó onra no dignifika ba eróis mártires sira hotu ne'ebé maka dedika sira-nia an tomak hodi liberta rai doben Timor-Leste, oioron Timor-Leste sai hanesan nasaun ne'ebé livre no independente. Rua, Komandante saudozu Venâncio Ramos Amaral Ferraz maka reprezenta ona eróis sira seluk ne'ebé fó mahon no inspira espíritu nasionalizmu no patriotizmu ba membru Polísia Militár liuhosi sira hotu husi jerasaun ba jerasaun. Tolu, saudozu Venâncio Ramos Amaral Ferraz ninia dixiplina, brani no matenek sei hatudu dalan ba ami membru Unidade Polísia Militár hotu atu servisu ho loloos no momoos, hodi hanoin nafatin istória asuwa'in funu-na'in FALINTIL sira-nian ain-fatin. Antes ha'u termina ha'u-nia entrevista nu'udar Komandante Unidade Polísia Militár, la haluha fó obrigadu no agradese wa'in ba família husi munisípiu Ainaro, liuliu uma-lisan Besunu, tanba uma-lisan ida-ne'e maka oferese ona nia jerasaun ida ne'ebé maka firme hodi halo funu hasoru invazór Indonézia sira. Tanba oferese ona ninia oan-mane asuwa'in ida hodi defende povu no rai doben Timor-Leste hetan ninia liberdade no independénsia. Ho ninia prinsípiu, komandu ida, orden ida, no misaun ida de'it to'o funu ne'e hotu. Iha ninia vida determinadu fila oan mak pistola. No ha'u-nia forsa sei hamutuk. Obrigadu mós ba konvidadu sira hotu ne'ebé marka prezensa hodi partisipa iha serimónia ida-ne'e. Obrigadu, agradese mós membrus Unidade Polísia Militár ne'ebé mak fó ona ita-boot sira kontribuisaun no non-materiál, mós servisu hotu-hotu ne'ebé durante ita hala'o iha fulan neen nia laran. Nune'e loron ohin, ita orgullu no sente kontente bele inaugura estátua figura boot ida-ne'e iha Timor-Leste. La haluha mós obrigadu ba ekipa enjeñaria husi Unidade Apoiu Servisu ne'ebé maka bele ajuda servisu balun iha tempu fim de semana hodi finaliza obra ida-ne'e. Obrigadu mós ba Señór José do Carmo Pinto no Señór José Ramil Maria Hornai Freitas, ne'ebé fó pasiénsia konstrui estátua. Ne'ebé maka ajuda hadi'a fatin tau estátua saudozu nian. Ikusliu, obrigadu ba Exelénsia, família nia prezensa ida-ne'e, hodi ami asiste Polísia Militár no inaugurasaun ba estátua Komandante Venâncio Ramos Amaral Ferraz nian. Obrigadu. O senhor Tenente-General Reformado Lere Anan Timur fará uso da palavra. Obrigadu. Ita ohin loron ita fó surpreza balu de'it. Ha'u la konsta iha ajenda atu mai halo ha'u-nia intervensaun, ne'ebé nu'udar militár, nu'udar gerrilleiru, atu halo ha'u-nia, atu hasai ha'u-nia hanoin ruma kona-ba loron istóriku ida-ne'e. Ba Komandante Falur, nu'udar Xefe Estadu-Maiór Jerál, ha'u-nia irmaun, ba Majór Jenerál Maunana, nu'udar komandante veteranu ida, ha'u-nia irmaun, i ba membrus órgaun soberanu sira ne'ebé ke la marka prezensa mós, hanesan sira marka prezensa ona ne'e, ba irmaun Rogério Lobato, líder istóriku ida ne'ebé ke uluk nia mak primeiru komandante FALINTIL nian, i ba ha'u-nia oan Zé Lobato, jerasaun saudozu Prezidente Nicolau Lobato ninian, i ba komandante sira hotu, husi F-FDTL, i ba komunidade sira tomak iha ne'e, ha'u-nia respeitu, ha'u-nia hakuak ba imi hotu i loron di'ak. Di'ak, em primeiro lugar, fó ha'u-nia parabéns ba Polísia Militár, bele ohin loron ida-ne'e halo tinan 19 ba ninia ezisténsia. Kompleta tinan 19, loron ida-ne'e mós loron istóriku ida ne'ebé ke iha imi-nia patronu, ka imi-nia mai. Iha ne'ebé-ne'ebé de'it uluk iha funu laran mós, ida-idak iha nia mai ka nia patronu. Ke segredu, só ninia mak hatene. Imi-nia patronu ka imi-nia mai, ita bele dehan katak imi-nia konselleiru espirituál mak saudozu Komandante Ferraz, Leão da Fronteira. Ha'u deside nia sai patronu Polísia Militár, tanba ha'u koñese nia, tanba ha'u moris hamutuk ho nia. Komandante Ferraz, ha'u bele dehan katak entre ami líder sira ne'e diferente duni. Ema ida ke nunka halimar Hanesan ami líder sira dala ruma ami halimar, ami hamnasa, ami ko'alia naran-naran de'it. Maibé nia tempu ne'ebé ko'alia kona-ba polítika, ko'alia kona-ba destinu nasaun ninian, ko'alia kona-ba atividades saida mak agora atu halo, aban atu halo. Segundu, ema ida ne'ebé determinadu i la lakon ninia esperansa. Istória naruk rezisténsia ninian. Kuandu baze de apoiu mak ne'ebé raan, ema ida agora labele mai dehan katak kuandu baze de apoiu raan, hanoin atu ukun an. Ba ha'u, ha'u dehan katak ha'u hanoin atu mate, la'ós hanoin atu ukun an. Saudozu Ferraz ho ninia efetivu sira, parte husi Likisá nian, Same, nia mak komanda, sira la lakon esperansa. Ita sei moris, ita sei halo buat ne'ebé ita sei to'o buat ne'ebé ita hakarak. Só kuandu ita mate, mak hakotu ita-nia esperansa. I Primeira Konferénsia Nasionál Maubara mai konfirma katak ezisténsia gerrilleiru sira a nivel nasionál, tantu parte Loromonu, Arranka Lorosa'e, mosu naroman, maka komandu ida de'it. Se iha komandu ida maka komandu rua tolu, komandu sei la halo buat ida. Kadeia de komandu ierarkia tenke iha. I ha'u agradese ba ha'u-nia susesór, ha'u-nia irmaun Komandante Falur, bele fó kontinuidade ba obra ida-ne'e. Se polítiku karik ohin loron la tau, sira mai muda fali, ou até la halo tan. Ida-idak halo tuir sira-nia hakarak. La hanoin destinu povu nasaun ninian. Mas, ha'u-nia irmaun Komandante, ami nu'udar veteranu, ami terus hamutuk. Saida maka ha'u halo la halo hotu, nia tenke fó kontinuidade. Saida ne'ebé ke halo la di'ak, nia tenke mai hadi'a. Saida ne'ebé ke halo, halo di'ak, mai halo di'ak liután. Ohin loron, ha'u iha vida polítika. Ha'u koñese situasaun. Loron ita hatene katak sé mak agora la'ós ema foun. Maun Xanana la'ós ema foun. Ramos Horta la'ós ema foun. Cair Forsa la'ós ema foun. Ne'ebé kaer ukun, kaer destinu povu nian husi 75 mai to'o 99. Mai to'o 2020 agora. Sira mak ukun nafatin. Tanba ne'e ha'u husu ba instituisaun militár atu imi, imi-nia la'en, ba imi-nia diresaun, ba imi komandu. Polítiku sira ko'alia naran-naran de'it. Polítiku sira hakarak hamala situasaun. Mas kuandu situasaun la di'ak, sira sees. Sé maka fera ulun, ita-nia líder sira maka fera ulun, ita-nia militár ho ita-nia polísia maka fera ulun. Tanba ne'e maka ha'u husu ba militár sira, hanesan uluk ha'u komanda imi, ha'u dehan katak imi ofisiál ida-idak, imi tenke hatene polítika. Maibé imi labele halo polítika. Se imi la hatene polítika, polítiku sira sei mai manobra imi. Sai hanesan Guiné-Bissau, sai hanesan Áfrika ne'ebá ne'e. Kuandu imi hatene polítika, imi firme iha imi-nia pozisaun. Imi-nia metin, imi-nia hierarkia militár metin. Hanesan ohin komandante Ferraz dehan, dala ida tan, komandu ida de'it. Ha'u dala ruma, ha'u informais, ohin loron ha'u duni sai nasaun. Ita labele monu tuir polítika fo'er sira-ne'e. Ohin loron, ita haree, ita-nia situasaun di'ak. Mas tinan 30 mai, komandu la hanesan ona komandu ne'ebé ke ha'u komanda, komandu la hanesan ona hanesan komandante Falur komanda. Imi jerasaun foin-sa'e sira ne'ebé aban imi sai, imi sai komandante, ema la bolu imi avó, la bolu imi pai. Bolu imi Vossa Excelência, Señór Jenerál. Mas ami-nia tempu ohin ema bolu ami pai, avó be, ami kestaun morál. Ami prontu fó ami-nia vida ba nasaun, povu ida-ne'e, ohin loron ami prontu nafatin fó ami-nia kontribuisaun ne'ebé ke ami bele. Uluk iha ai-laran, ema ida veteranu sira ne'ebé ke agora sei moris labele dehan katak, ha'u fiar katak ha'u sei moris to'o 99 ba ukun an, ha'u la fiar. Hotu-hotu lakon esperansa atu moris. Esperansa ba ukun an, sin, mas esperansa para moris. Hein de'it ba ida maka kilat musan kona ninia ventosa ka, ninia tangga, ninia kalimat. Sé maka agora mai dehan katak, la iha, uluk 95, ha'u hatene katak ha'u sei 99 sei ukun an. Ohin loron, ita uitoan de'it. Hanesan ohin minutu de silénsiu ne'ebé ke ita deve sira, to'o saida ne'ebé ke ita lori. Ita ne'ebé ke sei moris, ita maka tenke hatutan. Ita maka tenke hatutan. Ohin situasaun, ita haree situasaun polítika ladún hakmatek. Horisehik imi haree iha parlamentu ne'ebá tuku malu sala-sala. Arte marsiais maka ameasa malu, imi bá kaer polísia, bá kaer kedas. Mas parlamentu iha ne'e, ema dehan katak órgaun soberanu be, ne'e Maromak labele desi. Mas arte marsiais maka malu de'it, polísia bá tau ona Gorgol, lori ona ba Becora. Imi haree, ministru ne'ebá, loroloron, ne'ebá protesta tun sa'e. Liafuan ida ne'ebé ke ha'u tau hanesan ne'e. Imi lakohi ukun an, agora imi sai boot. Ida-ne'e maka tau. Imi tau imi-nia liman-fuan ba ema ida-ne'e matan laran katak, ó uluk ó lakohi ukun an. Ha'u agora hanesan ne'e. Ne'e situasaun ida ne'ebé ke difisil atu líder sira jere. Ita haree de'it iha ospitál ne'ebá, dehan ai-moruk la iha, ita la hatene ne'e, ita rona de'it informasaun, ita la bá haree ho matan, lalika fiar. Mas ita hatene katak ema barak mate loroloron. Mate ne'e ita labele fó de'it sala ba doutór sira. Ita fó sala mós ba ita-nia an. Fiu matan dook, kuandu todan tiha maka bá ospitál. Depois imi jovens intelektuais, aluna, sabika, lereka, aluna, sira aban tuir ami. Sira-ne'e profisionál, istória, ne'e mak ami hetan fitun sira-ne'e. Fitun sira-ne'e. Hanesan, ohin loron ita rona krítika oioin, krítika sé sira. Ne'e demokrasia, maibé kuandu sira kritika ita-nia aman, ita-nia maun, ita-nia avó prezidente, kritika ita-nia avó, ita-nia maun, Xanana, nu'udar primeiru-ministru, ema ne'ebé ke halo krítika, la hateke ba kotuk. Sira ohin, sira hanoin katak ohin loron ita hanesan de'it ona. Ohin loron, sin, demokrasia, liberdade dehan katak ita hanesan. Direitu hanesan. Maibé ita haree ba istória, ita la hanesan. Ita la hanesan. Ne'e mak husu ba matenek-na'in sira, atu kuandu ko'alia tenke hanoin didi'ak. Kuandu halo buat ruma, tenke hanoin didi'ak maka halo. Ita la hanoin mak halo, em vez de hanoin uluk, uluk. Ita sei hanoin kleur, iha Becora ne'ebá mós iha. Tanba ida-ne'e ha'u husu ba matenek, ha'u agora polítiku, mas ha'u nunka kritika ema naran-naran de'it. Tanba ha'u hanoin katak ha'u só la ko'alia barak, dala ida tan ne'e parabéns ba Polísia Militár halo tinan 19. Ha'u hanoin katak ha'u lalika hanorin imi, tanba imi-nia doutrina, imi-nia estatutu, iha kedas. Komandante troka malu. Troka, maibé prinsípiu mós ohin ita inaugura, está patroa ba Polísia Militár, ne'e irmaun António Ferraz. Mós família todu, ne'e fó independénsia, no ila moris, esta nasaun soberanu, independénsia. Ha'u ne'e mak fó nia vida, ida-ne'e mak imi labele haluha. Labele haluha. Ita liafuan mak ba Polísia Militár, susesu ba imi-nia servisu, hadomi imi-nia família, hadomi instituisaun, i imi tenke hadomi malu, sira hamutuk, atu bele fó susesu nafatin ba Polísia Militár, sira mak loron kalan ho komunidade. Exelénsia, o doutór Rogério Lobato, primeiru komandante das FALINTIL. Exelénsia, Señór Jenerál Lere Anan Timur. Exelénsias, família husi saudozu komandante Venâncio Ferraz, Venâncio Ramos Amaral Ferraz. Exelénsia, Sua Exelénsia, o Secretário dos Assuntos Nacional. Exelénsia, Señór Presidente dos Direitos Humanos e Justiça. Exelénsias, senhores adidos da defesa. Exelénsias, oficiais generais. Exelénsia, señór dirijente do Ministério de Defesa. Exelénsia, señór komandante dos komponentes terrestres. Exelénsia, reprezentante komandante entidade Polísia Militár. Exelénsias, señores veteranus sira. Exelénsias, señores asesores internacionais. Exelénsia sira jerasaun patriota ne'ebé marka prezensa ne'e. Exelénsia autoridade munisipais ne'ebé ne'e, em especial, señór Prezidente Autoridade Munisipál Ainaro nian, ne'ebé ha'u priviléjiu ida hetan konvite atu bá partisipa ninia pose, maibé ha'u la bá. No entantu, no enkarrega Koronél Renilde Corte Real bá partisipa. Parabéns, señora. Exelénsia espesiál hotu. Bondia ba ita-boot sira. Polísia Militár nian iha tinan ida-ne'e, espesiál tanba hamutuk ho ita, bustu husi komandante boot ida, no erói ida ne'ebé respeita no admira. Bustu ida-ne'e ho símbolu patriótiku. Iha tinan Polísia Militár selebra ninia aniversáriu ba dalan 19. Dignifika Komandante Venâncio Ferraz Amaral, Venâncio Ramos Amaral Ferraz. Tanba reprezenta istória, legadu no onra. Tanba nia karáter no prinsípiu nu'udar komandante. Imajen husi Komandante Ferraz ne'ebé hili husi ida-ne'e, ha'u konsidera desizaun ne'ebé asaun. Sakrifísiu patronu iha momentu difisil, luta libertasaun nasionál, inspira ita-boot sira-nia servisu. Liuliu iha tomada desizaun no komportamentu loron nian hodi respeita no dignifika komandante no soldadu seluk ne'ebé barani no determinasaun nia naran iha mapa mundu hanesan nasaun soberanu. Komandante Ferraz nia memória sei moris iha unidade ida-ne'e. Iha momentu ida-ne'e, tempu ne'ebé de'it. Hetan nia hanesan ba ita-nia erói no veteranu militár sira hotu ne'ebé nafatin serví ho lealdade iha instituisaun F-FDTL. Lakon sira-nia moris tanba problema saúde nasionál. Ne'ebé merese ita hotu nia respeitu no konsiderasaun distinta. Polísia Militár. Imi hotu merese rekoñesimentu ba servisu maka'as ne'ebé hatudu iha karreira hanesan Polísia Militár. Vivu atu kontinua servisu ne'ebé ita harii ona durante unidade operasionál ida-ne'e nia ezisténsia. Polísia Militár nia prezensa iha momentu oioin hodi hala'o servisu Estadu nian. Hatudu ona iha ninia evolusaun, kapasidade hodi renova an. Buka atu hadi'a ninia asaun sira hodi bele fó prestasaun servisu seguransa públika, hodi hala'o ninia misaun nobre, hodi garante orden públika no promove pás sosiál. Selebra tinan ida tan husi aniversáriu Polísia Militár nian atribui tan responsabilidade boot atu halo reestruturasaun ba ninia servisu sira hotu, hodi hahú adapta ida modernizasaun oioin. Kaiu ba tékniku, no prioriza kritériu meritokrasia. Atu kuida prestíjiu FALINTIL F-FDTL. Tau matan didi'ak ba ita-nia istória. Fó onra no lidera Polísia Militár hodi kumpre ita-nia sosiedade nia hakarak. Fó fiar katak ita-boot sira ezisténsia hodi serví. Imi mak oan-mane husi povu Timor. Tanba razaun hirak-ne'e mak Polísia Militár, instituisaun ida tinan 19, nu'udar patrimóniu povu nian, nu'udar instituisaun Estadu nian. Exelénsias, señora no señór sira hotu. Polísia Militár la'ós de'it reziliente, mas reziste hasoru presaun. Sira hadi'a sira-nia an, korrije falla husi hahalok la di'ak. Fó lisaun sira ne'ebé sira aprende katak sira presiza halo di'ak liu no di'ak liután. Importánsia ba ita-nia forsa militár sira nasionál ne'ebé vigora. Ba Polísia Militár, ha'u fó importánsia atu hadi'a koñesimentu, abilidade no atitude Polísia Militár nian. Hasa'e relasaun di'ak ho sosiedade. No hadi'a prosesu administrativu sira atu nune'e imi bele sai hanesan referénsia hodi serví ita-nia públiku. Iha tinan ida-ne'e, ha'u husu ba Polísia Militár atu atua ho dedikasaun no auto-sakrifísiu hodi serví instituisaun no Estadu. Exelénsias, señora no señór sira hotu. Bainhira ita komemora loron Polísia Militár, mai ita hato'o ita-nia agradesimentu ba ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira hanesan apoiu maka'as ba ita-nia formasaun rekursu umanu, apoiu lojístika hodi tulun hala'o knaar Polísia Militár nian. Ita mós la haluha agradese família saudozu Venâncio Ferraz nian, liuhusi ninia reprezentante ne'ebé ninia diskursu ohin hatete mai ita. Mensajen ne'ebé nakonu ho maturidade, nakonu ho vizaun, no ho misaun. Obrigadu. Tanba ita-boot nu'udar jerasaun foun ida, fó mensajen ne'ebé tepat ba ita-nia konjuntura polítika daudaun ne'e. Ita mós sei la haluha ita-nia maluk sira ne'ebé hotu-hotu kontribui para ita selebra loron ida-ne'e ho nakonu ho naroman no nabilan. Liuliu sira ne'ebé mós fó sira-nia obra harii monumentu ida-ne'e sai realidade. Obrigadu barak ba imi hotu ninia partisipasaun. Ha'u mós hakarak aproveita oportunidade ne'e hodi kongratula militár hotu iha Unidade Polísia no família husi komponente Ferraz ba ita-nia servisu hamutuk. Ba jornalista sira, média sira, labele soe pániku de aku tam. Agradesimentu ba membru hotu husi Polísia Militár ne'ebé fornese ona servisu relevante ba sosiedade. Sempre atua ho profisionalizmu, dedikasaun no matenek. Mas la'ós imi mesak. Ha'u mós tenke agradese ba komponente hotu-hotu, unidade hotu-hotu iha Kuartél Jenerál ne'ebá, Ministru Defeza, ne'ebé fó apoiu buat hotu ba ita, para ita bele sai hetan konkista fatin ida hanesan ohin, ita hotu mai hamriik, haksolok loron ida-ne'e. Parabéns, Polísia Militár. Parabéns ba ita hotu. Entrega de certificados de menção honrosa para os senhores Rui Pinto, José Rani Maria Hornai Freitas e Vasco Pinto, por ajudarem na construção do busto do patrono da Polícia Militar. Convidamos o Exelentíssimo Senhor Tenente-General Falur Rate Laek, Chefe do Estado-Maior-General das FALINTIL-PDTL, Comandante Sesaun e Comandante Unidade da Polícia Militar, Major Mateus de Jesus, para a entrega dos certificados. Ita hotu levanta liman. Entrega de prendas. O comandante da Polícia Militar entregará prendas para a família do comandante Venâncio Ramos Ferraz, patrono da Polícia Militar, senhor José Orleans. Corte de bolos. O comandante da Unidade de Polícia Militar convida o Chefe de Estado-Maior-General da F-FDTL, Tenente-General Falur Rate Laek, Secretário de Estado dos Assuntos dos Combatentes de Libertação Nacional, Major-General Maulana, Provedor dos Direitos Humanos e Justiça, família do senhor José Orleans e senhor Mali, Presidente da Autoridade do Município de Ainaro, representante do Conselho dos Veteranos, senhor Maito Reis, senhor José Lobato, comandante ex-PNTL Município Ainaro, adidos internacionais, senhora veterana. Senhor Comandante Município, Comandante, Comandante Marítima, Komandantes komponentes no unidade sira hotu. Komandantes polísia sira. Adjuntu CMM. Veteranu Tara. Xefe Gabinete do Xefe Estadu-Maiór Jenerál. Divizaun Pesoál, Koronél Amigo. Hamutuk ita cheers. Ida, rua, tolu. Pasa lima. Convidamos a todos a participarem das atividades. Para a Polícia Militar, obrigado. Serimónia aniversáriu. Inaugurasaun Venâncio Brás, koñesidu Leão Fronteira, ka Venâncio Brás. Iha serimónia ne'e partisipa másimu husi Xefe Estadu Maiór Jenerál Reformadu Domingos Raul Falur Rate Laek, Xefe Jenerál Reformadu Lerianan Timor, família boot husi Venâncio Fras ne'ebé munisípiu Ainaro, no mós konvidadus. Jadi mak ita akompaña ona ba loron ohin. Ha'u Sabina Sasa ho ha'u-nia belun Novai Magno, fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora. Susar na mane.